Ka keuh beudôh treuk yaitu Abu Jahal, kiban cara nyoe mita jalan di Abu Jahal, tuléh surat siôn, tuléh surat. Lheueh geutuléh surat, kirém keudeh keu Raja Habib Ibnu Malik nyang na di nanggroe Syam. Troh surat geubaca lé Habib Ibnu Malik, "Wahai raja, sinoe di kota Makkah na sidroe peumuda nan jih Muhammad ka diba aliran baru, ka diba aliran sesat, menyesatkan. Kabéh cébré ureuëng ban saboh nanggroe gara-gara Muhammad diba aliran baru." Geubaca surat nyan lé raja, geudeubhum, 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 geudeubhum jantong, nyoe kai lingkeue ulée éh kai ya. Hai keu raja. Geupeugét peunguman lé raja, "Wahai ubena teuntra-teuntra lôn, mulai uroe nyoe awak tanyoe siap-siap alat-alat prang mandum. Peusiap keundaraan-keundaraan, uroe nyoe tanyoe tapot keudeh u kota Meukah." Raja mak geupeusapat ubena teuntra-teuntra watée nyan 12.000 droe teuntra beurguda leungkap alat seunjata. Ibeurangkat laju keu Tuga Bela. Meukupong abée bak jalan. Hai jameun hana aspal jalan abée kan. Meukupong asap, meukeupru asap. Trok keudeh di bos Jahal jih ka ipreh inan, ipeugét peuntas meusti lagée nyoe. Ban troh raja keunan dicok laju dipeuék ateueh peuntas. Ikheun lé raja, "Nyang teuh Muhammad, teuh ureuëng jih." Nan ka kudeungoe-deungoe, tapi ureuëng hana turi, "Nyang teuh Muhammad, nyang teuh Jahal." "Muhammad hana inoe raja." "Pat jih?" "Di rumoh sang." "Jahal, ci ceurita sigoe teuntang Muhammad bak lôn lagée tapeugah lam isi surat. Ci ceurita sigoe," kheun raja. Geuseuôt di Abu Jahal, "Raja, bék bak kée saja droen tanyong hai. Enteng bak awak nyoe sigoe-goe, bék treuk kée. Sang kée sagai nyang hana galak keu Muhammad. Sang-sang kée sagai nyang benci keu Muhammad. Bak awak nyoe keu jeuet cit tanyong. Tanyong pa peuté-peuté Bani Hasyim pih lheueh nyang pat." Ka keuh geutanyong lé raja, "Kiban teuntang Muhammad seubeuna jih, ci ceurita sigoe bak lôn." Ceurita teuk lé awaknyan, "Seubeuna jih Muhammad nyoe hai raja sidroe aneuëk yatim. Masa lam kandong ayah jih meuninggai, alèh nyan 6 thon umu jih mak jih meuninggai. Akai cukup gét jih, meuwibawa that ureuëng, nyang tuha dihormati, nyang ubit disayangi, nyang seuleuting ngon droe dihargai. Nyan akhlak Muhammad. Aneuëk muda laén mabök-mabök dum, na nyang mabök-mabök ngon inong, na nyang mabök ngon judi, macam-macam mabök. Tapi Muhammad hana keunong ngon tanyan raja. Dan jih hantom peukaru-karu aneuëk inong gob, bahkan aneuëk inong hôi-hôi Muhammad. Tapi hana peureumeun biasa mantong. Beda peuté-peuté aneuëk muda laén, lewat inong gob cukée, baba punggong cukée, apa piana. Muhammad hana. Meuwibawa that ureuëng, cukup sosial ureuëng gét that. Ceumeucue hantom, sampai kamoe meugelar keu Muhammad, meuhôi Muhammad Al-Amin, orang yang beramanah. Tapi raja kheun awaknyan. Tapi seujak Muhammad umu 40 thon sinan keuh ka meulaén Muhammad. Ka beda Muhammad. Ulée sang ka tupèh, ka laén jih, ka peugah nyang kon-kon keudroe. Ka jak hina patong, ka jak peugah nyoe, peugah jih dum, nyang keuh seumeujak umu 40 thon. Meunyoe beureukan cukup gon. Geutanyong lé raja, "Man pat Muhammad jinoe?" "Muhammad di rumoh sang." "Meunyoe meunan ci jak, jak kalon sigoe Muhammad, ba keunoe ukeue lôn." Pakat beugét-gét, "Meunyoe han dijak, paksa Muhammad ba keunoe ukeue lôn," kheun raja. Beudôh droe awaknyan watée nyan jak keudeh rumoh Nabi mak. "Muhammad, Muhammad, nyoe pat lôn. Gata Muhammad geuyue teubiet lé raja saat keudeh u lapangan." "Gét," kheun Nabi. Ka keuh geubeudôh Nabi mak watée nyan geucok jubah lé Abu Bakar geupakék bak Nabi tanyoe. Geupakék surban bak ulée Nabi tanyoe, ganteng luar biasa wajah Rasulullah. Nabi nyang paleng ganteng Nabi peue ureuëng mak? Ho neuh mak ka teungeut na. Ho neuh. Watée datang Nabi toh nyang paleng ganteng, Nabi Yusuf. Nabi peue nyang paleng hayeue mukjizat? Nabi Musa, ladôm ureuëng peugah. Pakon? Nabi Allah Musa na tungkat sikrek. Watée geutiek jeuet keu uleue. Ubena tungkat-tungkat Fir'aun nyang jeuet keu uleue bandum diuet lé uleue, yaitu tungkat Nabi Musa. Nyan mukjizat Nabi Allah Musa. Sihé Fir'aun kreueh wajar lawan jih, yaitu Nabi Allah Musa alaihissalam. Sihé Fir'aun kreueh hana sama keu sihé tanyoe. Sihé tanyoe pane nyang meu-éh manok ceurit pih hana keumahan, peue tapeugah. Han patéh ci teuk lilin sigoe meulimong mitée na, na. Ci peugah sigoe ngon sihé tanyoe. Bin salabin abrakadabra. Meulen han gadang. Pané, ataupun ci peuduek peulok kuah sigoe deh boh ié, ci tembak sigoe lagèe Wiro Sableng, pukulan matahari, pendekar gapak kamoe, degak geni, dua, satu, dua, Wiro Sableng. Han lé, han rubah pih. Pat ka hayeue that sihé tanyoe, na cit nyang mantong peuhayeue-hayeue droe sihé, hana lagot lé jameun nyoe. Peue sihé donya ka maju. Ka keuh hai mak dan ayah watèe nyan lheueh geupakèk bajèe Rasulullah, seutôt Sayyidah Khadijah dan Abu Bakar. Teubiet keudeh bak lapangan. Óh ban troh keudeh geukalon lé Sayyidah Khadijah meulimpah ramé kaphé hai mak watèe nyan. 12.000 droe, cuba bayangkan deb na ureueng cukup jai. Meunyoe takumpul lam blang nyan peunoh blang nyan. 12.000 droe pasukan teuntra nyang geuba lé raja. Hana sie ngon pasukan laén lom. Masyarakat-masyarakat di kota Makkah cukup ramé. Ka keuh óh ban geukalon nyan lé Sayyidah Khadijah geubeuet jaroe geumeulakèe bak Allah, "Allahumma ansur Muhammadan wa audhi hujjatahu. Allahumma ansur Muhammadan wa audhi hujjatahu. Allahumma ansur Muhammadan wa audhi hujjatahu." Ya Allah, neutulông suami lôn Muhammad, ya Allah. Peue nyang ditanyong lé raja, ya Allah, beusanggôp mandum neujaweueb, ya Allah. Neupeumudah, ya Allah, untuk suami lôn peue nyang ditanyong lé raja, ya Allah. Ka keuh hai mak dan ayah, óh ban dikalon lé raja Nabi Muhammad ka geujak, beudôh raja. Ubena teuntra-teuntra nyang geuba lé raja juga beudôh mandum lagèe watèe beudôh peumulia ulama. Padahai awaknyan kaphé. Nabi troh dipeumulia lagèe tanyoe peumulia ulama. Ibeudôh bandum. Nyan ban gaya tarék, gaya berwibawa cara jak Nabi geutanyoe. Luar biasa. Keu lagèe geutanyoe cara jak lagèe tumpul ri Medan, sang-sang lhèe droe lé teupôh ureueng. Ka hana meu'oh geutanyoe. Padahai meunyoe giti ka rubah teuh. Ka keuh dibeudôh raja hai mak meutuwah watèe nyan, troh Nabi tanyoe ban geujak diseudia saboh kursi méuh. "Muhammad, silakan duduk." Geuduek Nabi tanyoe dikheun lé raja, "Muhammad, na lôn raja. Nyoe taci jaweueb nyang lôn tanyong bak gata beuseujujurnya." Jeuet raja, na cit teumanyong. "Muhammad, peue beutôi gata tameungaku droe teuh sibagai Rasulullah? Peue beutôi gata tameungaku droe teuh sibagai Nabi Allah?" "Beutôi, Raja." "Muhammad, beutateupeue lé gata, hai Muhammad, ubena ureueng-ureueng awai nyang peureunah ngaku-ngaku droe Rasulullah. Ubena ureueng-ureueng awai nyang peureunah ngaku droe Rasulullah, watèe lakèe bukti lé umat bandum ék dibuktikan. Watèe dilakèe dalil lé masyarakat, ék dijok dalil. Gata uroe nyoe tameungaku droe teuh Rasulullah. Gata uroe nyoe tameungaku droe teuh sibagai Nabi Allah. Ci jok bukti sigoe bak lôn bahwa gata beutôi-beutôi Rasulullah." Geutanyong lé Nabi, "Bukti peue nyang ingin droeneuh, Raja?" Apa yah garu-garu lé raja, uma kreueh cit sang. Peue bukti ingin droe berarti numpeue ék sang. Nyoe ka taleumoh tu. Geukheun lé raja, "Hai Muhammad, nyoe teungoh cot uroe timang, teungoh cot uroe. Meunyoe beutôi-beutôi gata Rasulullah, nyan mata uroe ci yue lôb sigoe. Watèe lheueh dilôb mata uroe, beuitem teubiet buleuen. Lheueh diteubiet buleuen, beuitem tron keunoe u bumoe. Lheueh ditron keunoe u bumoe, beuitem ngakui bahwa gata beutôi-beutôi Rasulullah. Beuitem meusaksi bahwa beutôi-beutôi gata Rasulullah." Geukheun lé Nabi, santai keudroe Nabi, hana yo geuh. Santai Nabi geukheun bak raja, "Raja, seandainya sanggob lôn lakukan peue ék neutem tamong Islam?" "Ma Muhammad, meudeh ancam-ancam na, lati raja." Nyan, nyan apa yah, garu-garu ulèe, garu-garu ulèe raja, "Bèk lé Muhammad, saboh treuk." "Peue saboh treuk?" "Muhammad, meunyoe beutôi-beutôi gata Rasulullah, beutateupeue isi até lôn. Isi até lôn uroe nyoe peue teungoh seudeh, peue teungoh susah, peue teungoh gundah, peue teungoh seunang. Meunyoe seunang, peue sabab? Meunyoe seudeh, peue sabab? Beu-ék tapeuglah lé gata. Beu-ék tajeulaskan lé gata bak lôn." Geukheun lé Nabi, "Seandainya sanggob lôn lakukan raja, ék neutem tamong Islam?" "Tem, bit, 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 bit. Nyan, kutem." Beudôh Nabi watèe nyan hai mak dan yah geulakèe idin bak raja, geuék ateueh gunong. Pernah neudeungoe mak kan? Hai buleuen-buleuen ditron keunoe bumoe, pernah deungoe? Jameun nyoe aneuk miet le hana peue deungoe lé, hana sama lagèe masa-masa ubeut-ubeut kamoe jameun. Nyoe buet-buet kamoe jameun na cerita-cerita nyang geupeugah keu syair, geupeugah keu lagu. Na geuh ureuëng tuha kheun-kheun jameun nyan. Leubeh that pangkat Nabi geutanyoe, dalam donya nyoe hana ngon peusa. Buleuen di langét jitreun u bumoe, Nabi geutanyoe dipeumulia. Lam sapai bajée buleuen ditamong, rakyat teuceungang dikalon rupa, dibeudôh sinan dilingka Ka'bah, rakyat Bairullah teuceungang rupa. Tujoh seutujoh dilingka sabe, hireuen si kafé dikalon rupa, dudoe nibak nyan buleuen pih diwoe u langét sampoe bak asai mula. Hadapan Nabi buleuen meusyahdat, ka dimeuucap Muhammad Nabi. Hadapan Nabi buleuen meusyahdat, ka dimeuucap Muhammad Nabi. Ka kheueh hai mak dan ayah, watée nyan beudôh Nabi neuék ateueh gunong di kota Meukah, di sampéng nyan na saboh gunong, yaitu Gunong Abi Kubais. Geuék Nabi keunan geuseumayang sunah dua rakaat. Lheueh geuseumayang sunah hai mak dan ayah, geumeudoá bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, peue nyang dilakée lé raja, ya Allah, lôn hana mampu lôn lakukan. Peue nyang dilakée lé raja, ya Allah, han sanggob lôn buktikan, ya Allah." Ka kheueh teungoh-teungoh geumeudoá, trôn malaikat Jibril, "Assalamu alaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam ya Jibril." "Muhammad, Allah geupeutroh saleuem keu gata, Muhammad. Geupeugah lé Allah, hai Muhammad, gata bék seudeh, gata bék gundah, gata bék geulisah. Beutateupeue lé gata, hai Muhammad, geuciptakan langét dan bumi dan isi keudua-duanya kareuna gata, Muhammad. Ubena bandum makhluk Allah tundok keu gata, hai Muhammad. Syeuruga, neuraka geuciptakan gara-gara gata, hai Muhammad. Teumasok mata uroe nyang geucipta lé Allah, teumasok buleuen geucipta lé Allah kareuna gata, Muhammad. Makanya gata bék seudeh, Muhammad. Jinoe woe dari inoe keujak keudeh bak raja, lakée peue nyang dilakée lé raja. Lakée lé gata bak Allah peue nyang dilakée lé raja. Lheueh nyan lom nyang keudua, hai Muhammad. Peurtanyaan raja bak gata, peu kheueh raja teungoh susah ataupun teungoh seudeh? Beutateupeue lé gata, hai Muhammad, raja teungoh seudeh, teungoh susah, teungoh geulisah. Kareuna raja na sidroe putri teucinta, wajah cantik jelita, gaki patah, jaroe patah, mata buta, kareuna rubah guda baroesa. Woe keudeh bak raja ceurita tanyan, peugah bak raja. Dan peugah lom bak raja, raja hana peue seudeh dan hana peue ragu, hana peue beurduka. Aneuëk raja, jaroe ka na lagée sot, gaki ka na lagée sot, mata ka na lagée sot. Woe keudeh Muhammad ceurita bak raja lagée nyan. Ka kheueh hai mak dan yah, watée nyan geubeudôh Nabi geutron dari gunong nyan geujak aju keudeh. Malaikat Jibril pun lakée idin woe teuh bak sot. Troh keudeh peureute masyarakat ka abéh tahe-tahe dum nyan. Sanggob sang, sanggob sang. Meunyoe sanggob, hayeue. Hebat. Ka kheueh beudôh Nabi geukheun bak raja, kiban raja ka siap? Ka siap Muhammad. Ka meunoe ka siap. Kamoe rukok-rukok ka abéh dua bak sapo. Hana surah tanyoe, masa nyan hom lé na rukok pih. Mungkin na cit kadang. Ada oh tanyoe. Ka kheueh hai mak dan yah, geuék treuk Nabi keunan ateueh peuntas nyan, geutunyok jaroe ateueh mata uroe. Bismillah, deungon nama Allah, mata uroe lôb. Ilôb mata uroe mak keudeh u barat meulimpah teuga iplueng. Iplueng keudeh mata uroe. Teungoh cok uroe meumalam treuk, hai hana lé mata uroe. Ubé-bé na ureueng inong ka beh klik dum. Aduh, kakek Aman. Hai pike kakek Aman. Hai keu hantom teujadi beureuka lagèe nyan. Ata di ureueng inong jih BBO ka klik nyan tampu abéh. Aneuk geurubah bak dendeng ka, "Aduh, ka lheueh dari lôn." Aneuk-aneuk miet iklik gara-gara nyan. Latah hana muphom lé. Ka keuh 'oh ban dilok mata uroe keudeh u barat mak teuka malam, teungoh cok uroe malam. Geukheun lé Nabi, "Ho gata buleuen teubiet." Iteubiet buleuen mak dari timu, buleuen 15 meuleupah raya teubiet. Shoo, teubiet. Idong timang ateueh langèt. 'Oh ban timang idong ateueh langèt, ditron keunoe u bumoe Madinah, ditamong rot jubah Rasulullah. Ban ditamong rot jubah Rasulullah, diteubiet blah wie siblah, diteubiet blah nun siblah. 'Oh ban lheueh diteubiet blah nun siblah, blah wie siblah mak, diék buleuen didong ateueh ulèe Rasulullah. Meusaboh lom buleuen. Alèh beudôh buleuen didong di hadapan Rasulullah, dikheun lé buleuen, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Qad aflaha man sadaqaka wa qad khaba man khalafaka." Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, dan saya bersaksi bahwa engkau, wahai Muhammad, benar-benar Rasulullah. Sungguh mulia orang-orang yang membenarkan engkau, wahai Muhammad, dan sungguh celaka orang-orang yang menyesatkan engkau, wahai Muhammad. Abéh teuhah babah mandum ureueng. Teungginggi-teungginggi, aneh cit buleuen-buleuen jih beuhaba. Ka keuh beudôh buleuen mak dan ayah dan diék lom keudeh bak sot, mata uroe pun teubiet lom lagèe sot. Ubena ureueng bandum ka tahu-tahu, teumasok raja ka tahu sibak dong nyan. Geujak Nabi jukeh raja, "Oh, oh, oh, oi, ketua, wahai." Kiban raja, saboh treuk Muhammad, saboh treuk. Latih raja, saboh treuk kecil that, mujeh jeuet ih. Nyoe kecil that. Geukheun lé Nabi, "Raja, droeneuh teungoh susah, teungoh geulisah, kareuna droeneuh na sidroe putri teucinta, mata buta, gaki patah, jaroe patah. Tapi raja hana peue ragu dan hana peue seudeh. Aneuk droeneuh jaroe kana lagèe sot geubi lé Allah, mata kana lagèe sot geubi lé Allah, gaki kana lagèe sot geubi lé Allah. Hana patéh jak woe jak kalon." Ka keuh teuhah keu babah raja, "Muhammad, bi mim dak, mim, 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 ha mim." Geucok mim lé raja geupeugah umat hadirin wal hadirat. Nyoe ubena bandum masyarakat-masyarakat sebagai saksi, Muhammad sendiri pun sebagai saksi. Lôn mulai uroe nyoe lôn akui Muhammad. Nyoe Muhammad kon sihé. Nyoe bandum awak gata hai teuntra-teuntra lôn dan masyarakat-masyarakat, dan Muhammad sendiri sebagai saksi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Raja tamong Islam. Ubena teuntra nyang geuba lé raja 12.000 droe tamong Islam. Di Abu Jahal, lah sagoe bintéh bak teunginggi. Blek-blek mata ikheun lé Abu Jahal, ikée kundang raja keunoe keuneuk peuphèk Muhammad. Rupa jih gaya gaya nyan ikot Muhammad bit-bit raja pungo. Ada ureueng beugiang kée han lé kundang lé nyan ureueng. Beudôh Abu Jahal watèe nyan geujak bak nyan bak raja, geusah raja, "Raja, peue gadôh ingat neuh?" Peue gadôh ingat? Idroeneuh barô tingkat sigoe neukalon sihé Muhammad lagèe nyoe teujadi. Ada ureueng peue lagèe nyoe kée han pakat droeneuh. Geukheun lé raja, "Jahal geusé, bèk kusigong droe igoe geusé. Hana waktu meudeungoe tem kah kée geusé nan. Kusoh lam peuen treuk." Ka keuh beudôh raja watèe nyan hai mak dan ayah geulakèe idin bak Rasulullah. Geulakèe idin bak Rasulullah geujak kalon putri teucinta nyang geupeugah lé Nabi. Ka keuh Muhammad lôn lakèe idin lé beuh, singoh tameurumpok lom. Göt. Beudôh raja watèe nyan hai mak dan ayah geuengkol guda pasukan-pasukan hana meuteumé preh. Geubalap guda meulimpah dega. Guda capi ya. Jadi maklum su guda laén bacut. Di aneuk raja hai mak dan ayah ban dideungoe su tapak guda i luwa, sang ayah ka geuwoe, sang nyoe ayah lôn ka geuwoe. Iteubiet laju dari istana, dihôi ju, "Ayah! Ya, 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 ya." Hai soe bayang gudong raya that. Han patéh sijak babak binéh-binéh gunong siku sigoe. Sayang, yang, yang, yang. Pasti seuôt bayang. Ka keuh dibeudôh aneuëk raja watée nyan hai mak dayah, diplueng keudeh bak guda ayah, meulungkop-lungkop iplueng. Ceuneuk geugrob raja ateueh guda, putri teucinta pun langsong dipeuluk ayah. Iuem ju ayah. "Ayah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Teuhah babah raja lom. Geukheun bak aneuëk geuh, "Hai aneuëk meutuwah, pat kadeungoe nyan? Siumu udeb keuh hantom kupeurunoe, pat kadeungoe? Meuikée pih bunoe barô kudeungoe." Geuceurita lé aneuëk nyan, "Ayah, ayah." "Peue na aneuëk?" "Bunoe teungoh lôn éh troh sidroe peumuda bak lôn. Ureuëng hana lôn turi, wajah hana lôn kalon, pakaian putéh, surban putéh, bandum putéh. Geujak hai ayah hai bak lôn, teungoh lôn teungeut lam lumpoe lôn, geukheun lé ureuëng nyan, 'Dek nang, dek nang, nyan pat lôn. Na peureulée mata peureulée geusot?' 'Peureulée.' 'Gaki?' 'Peureulée cit.' 'Mata?' 'Peureulée cit.' 'Jaroe?' 'Peureulée cit.' 'Meunyoe peureulée kheun.' 'Peutraleueng kheun.' 'Kheun, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' 'Lôn kheun laju, ayah. Ban lheueh lôn kheun preuk cit keujeuet, ka deuh lôn eu mari, kulkas, rumoh mandum, guda mandum, rak-rak pingan, ka abéh deuh lôn kalon, ayah.'" Brek brok, brek brok, brek brok, rôh ie mata raja watée nyan, ie mata teuharu, teunyata Muhammad nyoe beutôi-beutôi Rasulullah. Sekalipun penduduk kota Mekah sebahagian besar dicaci Muhammad, ternyata Muhammad kon ureuëng salah. Sehingga hai mak dan ayah, watée nyan raja hana geutuoh bersyukur bak geude, hana geutuoh lakée terima kasih bak Nabi geutanyoe. Geuhôi treuk budak limong boh, "Ho kheueh budak-budak lôn? Nyoe pat kamoe jak, nyoe pat kamoe, nyoe pat kamoe. Jak keunoe limong droe. Nyang ganteng-ganteng, nyang teuga-teuga, nyang tuha-tuha geusée. Nyang raya-raya badan jak keunoe limong droe." Ijak aju hai mak dan ayah watée nyan budak raja. "Peue na raja?" Jak keudeh u likot, cok unta limong boh. "Lheueh nyan?" "Lheueh nyan pasang geurubak." "Lheueh pasang geurubak?" "Boh barang. Boh méuh, pirak, makanan, minuman inan, boh bandum-bandum alat-alat dapu, makanan, gandum, sie. Jak intat keudeh u kota Makkah. Jok keudeh keu Muhammad u kota Makkah. Nyan lheueh taintat keudeh awak-awak gata, unta-unta limong droe, gata-gata limong droe, bék woe-woe lé keunoe." Teuhah babah awak nyan, "Mai kamoe pan meuéh raja." "Apa gaéh, gaéh keuh." Takira awak gaéh nyan. Pokoknya unta limong boh, barang limong boh geurubak, awak gata limong droe ka lôn jok keu Muhammad. Peue nyang diyue lé Muhammad, lakukan. Awak gata ka milék Muhammad. "Oh, kamoe ka neujok keu Muhammad." That seunang awak nyan. Ka keuh beudôh awak nyan hai mak dan ayah, pasang geurubak bak unta, limong boh barang peunoh-peunoh, full diboh. Ba keudeh kota Makkah, trok keudeh cit ka na bos inan. Bos hana pri-pri, duek inan bak poh jaga, preh-preh ureuëng lewat bak jalan. Bos Jahal. Duek keunan bai kalon lewat barang limong boh, unta peunoh-peunoh, "Hoi, hoi, hai, dang, dang, dang. Dari mana, mau ke mana? Ho ka neujak awak kah?" "Hai kamoe neuba barang nyoe." "Dari pane?" "Dari raja." "Raja ata?" "Habib Ibnu Malik." "Keu soe yue mai?" "Keu Muhammad." "Keu Muhammad?" "Nyo." "Hana salah deungoe?" "Hana, hana salah deungoe kamoe." "Keu kée yue mai. Bék kapeugah keu Muhammad. Muhammad baroe baru turi ngon raja. Ikée jameun ka turi. Awak kah balimong salah deungoe." "Pane na salah deungoe? Kamoe jeulaih meudeungoe balimong keu Muhammad yue mai barang nyoe." Ka keuh meudawa-dawa treuk. Di Abu Jahal peugah keu jih, di peureute awak nyan peugah keu Nabi. Ka keuh dawa-dawa, dawa-dawa, abéh meutamon ureuëng dum kareuna dawa-dawa. Ata jameun hana pat nonton. Jameun hana HP, hana TV, hana beurita, hana koran, hana seurambi jameun. Hana seurambi babah koran, hana jameun, hana beurita. Jadi watée na masalah-masalah, meutamon ureuëng. Trok bak peuleuet manok jameun jak u dom ureuëng. Ka keuh hai mak dan ayah ka abéh meukumpol ureuëng keunan dum, teumasok Nabi teubiet cit, geutanyong lé Nabi, "Peue teuma masalah nyoe, peue teuma nyoe ka ramé-ramé that, karu-karu that?" Peugah treuk lé awak nyan, "Muhammad, nyoe barang nyoe kamoe bée keu gata, kamoe ba keu gata kiriman dari raja." Jadi, hai geupeugah lé apa Jahal bah nyan. Jadi kamoe hai pike cit nyoe. Jadi kiban teuma nyang beutôi? Nyang beutôi cit keu kée, keu Jahal. Ka kheueh dawa-dawa geukheun lé Nabi dawa, meunoe mantong Abu Jahal. Di droeneuh peugah keu droeneuh, ureuëng nyoe peugah keu lôn. Jadi bék meunoe lé, bék dawa-dawa, leubeh gét jak sitanyong bak unta nyan keu soe geukirém barang. Ka teuheu lom Jahal ka meu'en sihé lom sang. Muhammad bék meu'en nyan hana jeuet. Kami hana meu'en nyan pih hana glah-glah masalah. Ka kheueh dikheun lé Abu Jahal, "Muhammad, meunyo ka meu'en-meu'en lagée nyan kon, meunyo ka meu'en-meu'en tanyong bak unta, tunda, tunda, tunda." Peue tunda? Singoh mantong taseuleusaikan masalah nyoe. Nyan cok unta-unta lé limong boh ikat ju inan bak kurma nyan, kheun Abu Jahal, "Nyan awak-awak kah limong droe bék jak-jak taho, éh ju inan, bék cu barang lé gob." Ha, jadi tatunda Muhammad, singoh mantong taseuleusaikan masalah nyoe. Jeuet kheun Nabi. Ka kheueh beudôh mak watée nyan di Abu Jahal malam nyan hana éh geuh nyan. Jak seumuja ubena patong-patong beurhala lam kota Meukah, jak seumuja mandum. Ka jak seumbah-seumbah ubena patong mandum, mohon-mohon bak patong. Hong, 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 walau beureum, manang ho, anu jén pari di kaku duri muda balia, anu kudupo. Duco kuduso beudôh laju keunoe ka bantu hamba, yeh Muhammad, cukup that paloe deungon kée mita peukara. Beu éh ka bantu, Tuhan, keu lôn nyoe, singoh kusie leumo keu awak gata. Ai seumuja, imohon bak patong. Ikheun bak patong nyoe, hai patong-patong, hai ka bantu kée, Tuhan, hai ka bantu. Ipat raseuki gab that. Limong boh unta, limong boh barang peunoh méuh dalam dum. Jadi, meunyoe meunang keu geutanyoe, singoh tacok unta dua boh kusie kubi keu awak kah, lhée boh kucok u kée, ya. Jadi, ka bantu, ka bantu. Mohon-mohon bak patong, imeulakée bak patong. Ka kheueh hai mak dan ayah, ureuëng malam nyan na nyang hana teungeut, teumaroh-teumaroh, ka kheun singoh soe meunang. Hai kée kheun sang meunang Muhammad, meunyoe ka kheun, ikée Muhammad cit. Ma Jahal keudeh uta jih. Nyang talawan hana meujan sajan jih. Muhammad jak lawan. Muhammad tukang peumalam teungoh cot uroe baroesa. Muhammad tukang yue tron buleuen teungoh cot uroe malam nyan, uroe nyan. Nyan Muhammad. Ma Jahal nyang na modal cit kha jih, kha meutagôi, khoh meudeuga. Kha beutôi, khoh buta. Ka kheueh na nyang teumaroh-teumaroh ureuëng nyan malam nyan. Mulai singoh beungoh mak ureuëng awai that pajoh bu, beungoh awai that pajoh bu watée nyan teubiet. Ho teubiet keudeh u lapangan na acara luar biasa. Pajoh bu yue nyang gohlom seumanoe aneuëk, seumanoe-seumanoe aneuëk jak teubiet keudeh u lapangan na acara perlombaan luar biasa. Sehingga hai mak dan ayah, geucok mic lé protokol, hadirin wal hadirat. Nyang na iyup bak u ataupun iyup bak langsat, ék leumo meudiseuh, ék kubeue meusapat, nyang jauh-jauh keumari, meudekat nyang dekat-dekat, bék krab-krab, miteuk gob-gob meukarat. Pada hari ini ada satu perlombaan yang sangat luar biasa. Muhammad ngon Abu Jahal. Untuk peserta yang pertama akan kita panggilkan yang memegang nomor undian sekian-sekian, kita persilahkan ke Abu Jahal. Kepada Abu Jahal kami persilahkan ke tempat. Ka kheueh beudôh Abu Jahal mak geujak geudong ikeue unta. Unta ka siap that limong boh inan didong. Jak Abu Jahal geukheun bak unta, "Hai unta, na ka turi kée?" "Kée Jahal." "Hai keu lôn," nyan kheun, Abu Jahal kheun. Lalu kupeugah keu meunoe hikayah kaul. Cerita su Abu Jahal lé geutanyoe. Ma Abu Jahal pandai mungken kheun, "Unta lôn tuan teumanyong." Keu hana? Ha, pasti gasa-gasa ureuëng lagée nyan. "Hai unta, na ka turi kée?" "Kée Jahal." "Uroe nyoe kutanyong bak kah, deungon nama Lata, Uzza, Manata dan Hubal, sipeugah barang nyang awak kah mé keu soe? Jaweueb beujujur, meuhan kukoh teuku." Ka kheueh di unta watée nyan mak, wawai iku rawai hana meupupée pih. Isebeng-sebeng, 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 ikheun bangon bèk seuôt bah inan ni. Teungging di sidroe Jahal paléh keuh. Nyan musoh Allah, nyan musoh Rasulullah. Bèk seuôt. Ka kheueh hai mak dan ayah dipreh keuh tikhan uroe unta hana meujaweueb pih. Iem keudroe. Bahkan na unta lam kawan nyang keuneuk batuk ipeutheun. Hai batuk. Ka kheueh dipreh, dipreh, dipreh hai mak dan ayah hana jaweueb-jaweueb. Watée ka habéh keu Abu Jahal, dikheun lé MC ataupun protokol, waktu untuk Abu Jahal sudah habis. Kepada Abu Jahal kami persilahkan duek keudeh bak sot, bèk teungginggi na bak dong. Untuk peserta yang selanjutnya akan kita panggilkan, yaitu untuk Muhammad bin Abdullah. Kepada Muhammad kami persilakan ke tempat. Geujak Nabi mak geudong dikeue unta. Geukheun bak unta, "Unta, na taturi lôn. Lôn Rasulullah. Lôn hamba Allah. Gata makhluk Allah. Uroe nyoe lôn tanyong bak gata, hai unta. Bismillah, deungon nama Allah, ci peugah barang nyang awak gata mé nyan keu saboh." Ibeudôh unta mak meunyoe kheun kamoe lam dayah, mutakalim aghairi bot-bot wagoe meunan. Hadirin wal hadirat, wahai Muhammad, barang nyang kamoe ba nyoe untuk gata Muhammad bin Abdullah. Ka keuh teuhah babah mak bina ureuëng dum di Abu Jahal 2-0 dalu. Teungginggi, teungginggi, teungginggi. Geukheun lé Nabi, Abu Jahal ka deuh neukalon. Ah, kiban tapeugah man berarti. Kreueh sihé kah, kiban tapeugah man. Sihé. Ka keuh hai mak dan ayah watée nyan geucok treuk ubena barang-barang nyan lé Rasulullah limong boh unta geuba keudeh bak gaki bukét. Troh bak gaki bukét, geubeusoh bandum mak. Geuruwah bandum ubena barang-barang nyan, geukheun bak barang-barang nyan, "Hai méuh, hai pirak, ubena bandum barang-barang, jadilah kalian pasir." Bandum jeuet keu anoe, hana geucok Nabi. Nabi kon ureuëng sunoh harta. Nabi gasien, gasien pilih, gasien pilihan. Gasien pilih, gasien pilihan. Makajih tanyoe meunan cit, meunyoe jeuet keu ureuëng gasien, beujeuet keu ureuëng gasien pilihan. Ladôm ureuëng gadôh afai-afai gasien nyan, keureuja han sapeue tan. Gadôh afai-afai gasien. Tanyoe meunyoe gasien, beujeuet gasien pilihan, bék jeuet gasien paksaan. Kalau memang gasien paksaan, takeureuja lagée gob keureuja, pasti kaya geubi lé Allah. Adak han kaya that pih, tapak jak urat meunari, meunyoe tatem jak na raseuki, hana meugrok-grok, na meugrek-grek, hana rayeuk, na baju teh. Hana tatoh ié, hana tatoh ék, hana tamkoi, na tamcuek, na ikheun keu lé wayang. Pokoknya meunyoe tatem jak, pasti geubi lé Allah, adak han kaya. Jomblo juga beujeuet jomblo pilihan cit. Nyang dara-dara, nyang mantong-mantong jomblo, nyang muda-muda mantong jomblo-jomblo, sideungoe beugöt. Jomblo juga beujeuet jomblo pilihan. Kalau memang jomblo paksaan, nyan kemungkinan besar akan tameuzina geutanyoe. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng agam beujeuet jomblo, jomblo pilihan. Hana istilah ureuëng agam jomblo paksaan. Na péng na barang. Aléh si jameun nyoe gata eu. Jameun nyoe tameukawen kali nyoe tabloe moto, meunyoe na péng na ngon tabloe, hana péng seungab droe. Na péng na inong, hana péng hana inong. Jameun nyoe. Makajih lôn saran-sarankan keupada cuka-cuka lagée abam nakon cit, jeulamé bék meumeuhai that. Piléh lakoe hana meusti. Ji syarat piléh lakoe ureuëng inong dua boh sagai. Taat dan cinta. Ka jeuet nyan dua boh. Nyan dua boh sagai peukara ureuëng inong untuk teurimong sidroe suami. Nyang peutama suami nyang beutaat. Alian geuh nyan na galak geutanyoe, nyan dua boh ka jeuet. Le syarat ureuëng agam untuk piléh ureuëng inong. Tapi jameun nyoe ureuëng inong teuga meumiléh. Geupiléh lakoe nyang kaya-kaya. Hana geuteupeue risiko daripada kaya, peutrang hana geuteupeue geuh nyan. Ureuëng inong meunyoe meukawen ngon ureuëng lakoe kaya-kaya that, meuseu geuh nyan hana taat, meuseu kaya seumata-mata, meuseu neupandang droeneuh. Geuh nyan hana taat, kaya sagai neupandang, nyan siap-siap neuduek janda droeneuh. Hai lôn peugah that agam piôh-piôh. Neupatéh, neupatéh, hana patéh, bék neuh. Hanya watée malam teubiet siat, meutakheun treuk, "Bék neujak alah hai cut bang, neusayang keu lôn hai kanda. Meunyoe ka neujak han lé lôn larang, tapi óh malam neuwoe hai kanda. Meunyoe ka neujak han lé lôn larang, tapi óh malam neuwoe hai kanda." Inong laén bék lé neusayang, neusayang keu lôn hai kanda. Maken le inong ulée neuh mumang meunyoe ata nyan, saban cit rasa meunyoe le inong ulée neuh mumang meunyoe ata nyan, saban cit rasa. Takheun nyan keudroe teuh, tiep malam iteubiet sabab le péng. Tiep peungeut ureuëng agam nyoe tapeugah ata nyan sama jih rasa pane. Peue peugah? Nyoe lôn ploh rahsia ureuëng agam cut. Ureuëng agam pikeran sampai tuha sama. Ureuëng inong Phon tameuturi watée neuk-neuk meukawen, masa-masa meuturi pacaran-pacaran, nyan hana that peucaya keu ureuëng agam. Peurasa keudroe mak nyoe peugah. Lheueh tameukawen, brat cinta tanyoe keu ureuëng agam. Na aneuk saboh, brat laju-laju cinta tanyoe keu lakoe teuh. Na aneuk dua boh, brat laju-laju cinta keu lakoe teuh. Beurubah laju. 15 thon beurubah, 20 thon beurubah akai ureuëng inong. Seumaken tuha, seumaken brat cinta keu suami. Ureuëng agam, teutab nyang dara meu gobnyan. Hana beurubah-beurubah, teutab nyang dara. Maka jih, tanyoe piléh suami bék dahulukan kareuna kaya nyan. Bék dahulukan kareuna ganteng jih nyan. Ditinggai nyan. Peugah teuk, "Ada enggak yang menerimaku apa adanya?" Peue apa adanya? Sapeue dalé? Ka jeuet keu janda. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Peue lé hana deungoe lé, nyang ka beungéh nyoe. Ureuëng droe bék beungéh, biasa mantong neudeungoe. Ilôn peugah haba nyoe kon ureuëng droe, nyoe santai mantong. Nyang lôn kheun nyoe nyang teujadi bak gob deh. Inoe hana. Ada na pisoe teupeue. Ka keuh hai mak dan ayah, di Abu Jahal watée nyan peusapat pasukan mandum, hai nyoe hana can sagai. Peue nyang tapeubuet talo teuh, nyoe payah tapeubuet sesuatu teuh, yaitu bisa meuceulakakan Muhammad. Hanjeuet keubah lé Muhammad. Kiban cara, bos? Na aneuk buah nyang ikot-ikot Abu Jahal. Aneuk buah bangai. Bos ya talo ikot cit. Kiban cara, bos? Kueh mon saboh. Lheueh kueh mon, alian boh kayée di ateueh. Lheueh boh kayée, tôb ngon tanoh, ngat jak Muhammad, ngat rhot keunan. Watée rhot, di awak kah bék bré subé tiek aneuk batée, tanom Muhammad udeb-udeb, nyan akai Abu Jahal. Na tong pernah kalon-kalon lagée nyan mah? Daerah kamoe masa konflik na lagée nyan. Ibeudôh awak GAM dikheun bak ngon ni, "Ho keuh, jak keunoe." Putra, kueh jalan. Lheueh takueh, boh bapeuen, bapeuen tho boh. Lheueh boh bapeuen, boh anoe di ateueh, ngat ijak moto TNI ban saboh rhot lam lubang nyan. Ka keuh lheueh kueh nyan mak bak teungoh jalan dijak moto TNI. Ban dijak troh keunan saboh moto tong ceblum rhot di lam mon. Ban rhot keudeh peunan lom keu tinggai granat tu. Saboh moto TNI tewas kontak senjata. Itiek bom keunan ju, pane tinggai rhot sagai tu. Abu Jahal meunan cit. Amke awaknyan na baca cerita Abu Jahal jameun, tapi hana peue-peue, mantap, bereh. Taktik. Ka keuh lheueh kueh mon nyan dikheun lé aneuk buah Abu Jahal, "Mai droeneuh bos hon jak." Ikei meunoe, ikei pura-pura sakét droe. Enteuk ijak Muhammad. Ata Nabi mak watée na ureuëng sakét geujak kalon ngon nyan, adak barangkasoe jeuet sakét. Sekalipun nyang sakét nyan musoh, dimusuhi keu Nabi, teutap geujak kalon Nabi. Na sama lagée akai nyoe, "Apa mak hana deungoe lé? Apa nan muka kacang usan sagoe nyan hana?" Tanyoe na taikot lagée akai Nabi, tapeugah droe tu umat Nabi. Na lagée nyan. Meuseu na tetangga teuh sakét, na tajak saweue. Adapun na ureuëng peunah tampeuke awai, lagée nyan sakét, na tajak eu. Darah jih lôn kalon hana. Syedara sakét hana takalon, nyan peugah bak aneuk lom, "Nyan bék kajak-jak bak rumoh mak awai jih, heh." Pakon mak? Baroesa manok kée toh boh peugah manok kée nyan. Nyan bék kajak-jak. Nyan meunyo kajak-jak, kah-kah bék kawali rumoh, bubu bék kapajoh lé rumoh. Göt, mak, göt, göt. Wasiet bak aneuk lom deundam tanyoe koh silaturahmi ngon syedara teuh. Ngon tetangga teuh nyan tanoh BO isée nyan tatem meutak-tak geutanyoe. Hana taikot bacut pih akai Rasulullah. Tapeugah droe tu umat Nabi. Ka keuh hai mak dan ayah watée nyan di Abu Jahal pura-pura sakét droe geujak Nabi. Watée geujak han roh geugidong, yaitu bak lubang nyang ikueh nyan, roh geusée geujak ju keudeh. Trok bak pintoe rumoh Abu Jahal, tron malaikat Jibril, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam ya Jibril." "Muhammad, bék tamong Muhammad. Nyan Abu Jahal ditipu gata Muhammad. Balek Muhammad woe bak sot." Beudôh Nabi watée nyan mak neuwoe bak sot, han roh geugidong cit bak lubang nyang ikueh nyan. Di Abu Jahal dicok seulimut-seulimut, itiek inan dijeungeuk rot bintéh, ka paléh keu kayée woe goe. Peue iteupeue sang? Ka keuh beudôh Abu Jahal mak dilét Nabi watée nyan. Sira dihôi, "Muhammad, dong ilée Muhammad! Tadong keuh ilée, Muhammad!" Teungoh diplueng-plueng di Abu Jahal watée nyan hai mak dan ayah, tuwoe mon kali kueh, ceblong! Rhot droe keudeh lam mon. Ban rhot droe keudeh lam mon dipeuté pasukan-pasukan Abu Jahal, dipike Nabi rhot. Ijak jeungeuk lam mon. Ka paléh keu bos rot, bos, bos, bos. Di Abu Jahal dijeungeuk watèe nyang ma ka ngieng taloe kacok, bèk ka ngieng. Ka kalon kèe rot, kon taloe kacok. Ka keuh beudôh pasukan watèe nyan jak cok taloe sinyueng keudéh keu Abu Jahal. Ban disinyueng hai mak taloe ditiek keudéh keu Abu Jahal, karab-karab troh bak jaroe Abu Jahal, cublom lhok lom mon nyan. Ditiek lom, lhok lom, ditiek lom, lhok lom. Seumaken ditiek, seumaken lhok, lhok, lhok. Bak jaroe Abu Jahal, han meurumpok taloe. Bak jaroe Abu Jahal, han troh taloe. Sehingga seumaken ditiek, seumaken lhok, iseutôb lé Abu Jahal. "Oh, bèk lé katiek, maté kèe." Meu awak kah han deuh lé u kalon, cukôp jiôh kah. Bèk lé katiek, bèk lé katiek, bèk lé katiek, bèk lé katiek, bèk lé katiek. Kiban cara cit bos? Muhammad keu, Muhammad, Muhammad, Muhammad. Ka jiôh su lhok that ho ka. Muhammad keu, Muhammad, Muhammad. Ka keuh beudôh pasukan watèe nyan hai mak dan yah jak hôi Nabi geutanyoe. Muhammad, gak dari cara hôi. Muhammad. Tolong. Peue teuma lôn tulông? Bos ka rhot. Bos peue? Bos Jahal, ho rhot? Lam mon. Man pat mon, na idéh. Kadang si jak kueh mon, pane na. Si jak lé tajak bantu-bantu keuh. Ka keuh beudôh Nabi watèe nyan hai mak dan ayah geujak keudéh bak mon, bak geukalon Abu Jahal lam mon blek, blek, blek mata lagèe cap pakôi. Oh, Abu Jahal, keupeue lam mon keu Nabi? Bèk lé peugah Muhammad, teungoh siat. Intreuk upeugah. Intreuk uceurita. Geukheun lé Nabi, lheueh lôn peuteungoh droeneuh lam mon, neutem tamong Islam. Kah nyan sabe-sabe. Sakét puyueng-puyueng tadeungoe. Geukheun lé Nabi, nyoe janji lé, lheueh lôn peuteungoh droe lam mon, neutem tamong Islam. Tem. Bit. Bit, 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 bit. Tem. Ka keuh hai mak dan ayah geucok teuk jaroe Nabi geuseunyueng keudéh lam mon. Ban geuseunyueng keudéh lam mon, Abu Jahal dari mon dipeubeudôh lé tanoh watèe, rai peubeudôh watèe. Mat jeuet bak jaroe Nabi, cut keunoe ateueh darat. Nyeroh tanyoe ka tampa lé sigoe uroe. Alah Nabi. Nyeroh tanyoe kadang cit mudah teungoh han. Aneuk batèe tarong keudéh, ka keuh seumiyueb iboh. Nabi hana. Ka keuh lheueh troh Abu Jahal ateueh darat hai mak dan ayah, hai tumpang keu ieng, ikheun lé Abu Jahal, "Muhammad, ikèe kupatéh, sihé kah beutôi-beutôi kreueh." Lagèe leumo teungoh lam mon, nyang keuh nyan kheun. Kuakui Muhammad, sihé kah memang talo sihé kèe. Kau mak dan kaum ayah asoe syeuruga padum. Uma, karai teungoh sehari, hana peugah-peugah agoe. Padahai duek. Siminèt teungoh reueng, ngak putôh masalah, apa? Siminèt teungoh reueng. Ka keuh hai mak dan ayah, dari keujadian nyan keuh geukheun lé Nabi, "Man hafara bi'ran li akhihil muslimin waqa'a fih." Siapa saja orang muslim yang menggali lubang untuk menjatuhkan saudaranya yang muslim, maka dia sendiri yang jatuh ke dalamnya. Peue arti jih? Uroe nyoe tanyoe tafitnah gob, tapeugah po jéh hana beutôi, po pulan hana beutôi, po jéh hana beutôi, nyang beutôi po nyoe. Nyan seubeuna jih kon ureuëng jéh hana beutôi, droe seundiri hana beutôi. Tafitnah gob, kon ureuëng nyang tafitnah nyan brok, droe seundiri nyang brok. Bandum meuwoe ateueh droe teuh. Maka jih kadang-kadang udeb tanyoe hai mak dan ayah meutabiat lagée kaméng landok. Entong kaméng landok? Kiban tabiat kaméng landok mak? Neusikalon lam keuhidupan kaméng landok siuroe-uroe peue buet jih. Lôn peurhati keu kaméng landok udeb lam siuroe-uroe hana buet laén jih. Buet jih gadôh cum-cum punggong gob. Padahai droe jih kaméng landok nyan meubée ban saboh tuboh, beureucén teuh. Turhok teuh bée jih. Tapi hantom peureunah kaméng landok nyan dicom tuboh droe, gadôh cum-cum tuboh gob. Meunan cit tanyoe lam keuhidupan nyoe, kon keusalahan gob nyang peureulée taloh, keusalahan droe nyang peureulée. Kon keusalahan gob nyang peureulée tanilai, keusalahan droe nyang peureulée tanilai, nyoe nyang peureulée tapeurbaiki. Oh, peukara gob salah, tapeuingat. Cit harôh tapeuingat, sayang teuh syedara tanyoe. Cit sayang teuh tetangga tanyoe, ureuëng gampông tanyoe. Wajar payah tapeuingat sayang teuh, tapi na cara. Na cara tertentu belajar lé cara yaitu untuk menasihati gob. Nyoe kon lam media tajungkat keueng keu gob. Lewat nyoe jameun nyoe media fitnah yang terbesar. HP fitnah yang terbesar jameun nyoe. Po nyoe hana beutôi, po jéh hana beutôi, po nyoe hana beutôi, po jéh hana beutôi. Watée tacék jih, luweue puntông ipakée tiep uroe. Inong ih, ilikot honda, ipeupheng ipakée luweue keutat. Nyan hana iteupeue hana beutôi. Jameun nyoe tanyoe ka lheueh jeuet keu juri. Tan sadar teuh bahwa tanyoe teungoh geujuri lé malaikat. Tanyoe teungoh geucatet lé malaikat. Kaum mak dan kaum ayah asoe syeuruga bandum. Nyoe hana teurasa pih mak dan ayah hai. Seubeuna jih le mantong nyang ingin lôn sampaikan, mungkin watée ka singkat. Ka siteungoh sa tanpa teurasa. Taék bunoe poh 10 taék nyoe. Berarti pidato lôn tuan nibak uroe nyoe yaitu siuroe simalam. Dua malam, dua uroe. Dari baroe nyoe ka tamong keu singoh, nyoe ka kira uroe ameh. Dari uroe Rabu phon, meunoe uroe Rabu, nyoe poh 12 meugantoe tanggai. Meugantoe tanggai ka dua uroe ikée kupidato, hana meupeue-peue. Hana kuthèe-thèe. Ka keuh hai mak dan ayah meunan mantong ilée untuk sekilas info nibak malam nyoe, sekilas yaitu ceramah daripada geutanyoe. Leubeh dan kureueng lôn tuan lagée meuah, memang le kadang-kadang haba nyang hana peureulée taneuk peugah, kadang roh meupeugah. Kadang-kadang le nyang ingin taneuk peugah, kadang-kadang han roh meupeugah. Nyoe bandum-bandum yaitu merupakan saboh kekurangan daripada lôn tuan. Dan bandum-bandum kekurangan nyan lôn tuan lakée meuah bak mak ngon ayah dan gurée-gurée, abu-abu mandum peue ka neupeumeuah. Alhamdulillah. Jadi hai mak dan ayah, sigohlom tabeuet gaki neusibeuet jaroe lé meusiat. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولشيخنا ولمشايخنا ولإخواننا ولأستاذنا ولمعلمنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا يوم القيامة مع الإيمان. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, deungon beureukat kamoe peugét rayeuk uroe lahé Rasulullah Nabi, keu kamoe beumeurumpok syafaat sideh di padang mahsyar. Ya Allah, deungon beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Rasulullah Nabi, keu kamoe, ya Allah, beumeurumpok syafaat sideh di padang mahsyar. Ya Allah, neuteurimong amalan maulid kamoe, neuteurimong amalan dakwah kamoe. Neuteurimong, ya Allah, keu deungon seubab kamoe peurayeuk uroe lahé Rasulullah Nabi, keu kamoe beubahgia udeb di dunia dan akhirat. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Hanya sekian saja, ma dan ayah. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. هدانا الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.